Sua Exelénsia, dame lisensa. Loron restaurasaun independénsia, 20 de maio. Depois ami Jubilaka. Realiza suku Bairru-Matan. Está pronto. Inspetór serimónia husik hela resintu serimónia nian. Parada. Right, the ball. maka'as loos. Parabéns ba ita hotu. Parabéns ba rai doben Timor-Leste. Parabéns ba povu Timor-Leste. Parabéns ba povu Laga ne'ebé maka ohin komemora ona restaurasaun independénsia. Sai hanesan nasaun joven iha mundu. Parabéns ba ita hotu. Viva Timor-Leste! Viva! Halo maka'as, halo favór, viva Timor-Leste! Husi ne'ebá, viva Timor-Leste! Oh, Dukuru. La partida. Viva povu Laga! Husi ne'ebá, halo maka'as liután Masia, viva Timor-Leste! Oh, I know. Di'ak, tuirmai, hamutuk fali ho ha'u, Elo, ho ha'u-nia kolega, Avelino, mak sai hanesan Master of Ceremony ba serimónia komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 24 iha Postu Administrativu Laga, Suku Wermata. Husu ba konvidadu sira, inan-aman sira mantein nafatin ita-boot sira-nia pozisaun, tanba seidauk remata. Husu nafatin ba konvidadu sira, ba inan-aman sira nafatin mantein ita-boot sira nafatin, tanba iha sekuénsia pregas palavras tuirmai, ne'ebé ita-nia autoridade sira fó pregas palavras ba ita hotu. Ne'ebé husu ba konvidadu sira, ba inan-aman sira, juventude sira, ita nafatin mantein ita nafatin, atu nune'e ita kontinua nafatin ita-nia sekuénsia sira tuirmai. Obrigadu. Depois de foto tiha, ita hola ona fila fali ita-nia pozisaun hanesan baibain, tanba sei iha ajenda balu ne'ebé maka seidauk ita termina. Tanba ne'e husu ba grupu parada sira, foto lalais ona, tanba ita sei iha ajenda sira ne'ebé tuirmai sira hotu. Dala ida tan, parabéns ba Timor-Leste, parabéns ba povu Timor-Leste, parabéns ba povu Laga. Tanba ohin, sira maun Abe, ohin ita selebra ita-nia loron restaurasaun independénsia ba dala 24 iha Postu Administrativu de Laga, suku foun Wermata. Parabéns ba Wermata. Kapás loos. Rame demais, fatin mós luan. Tinan oin ita bele tun ba tan kraik ne'ebá. Oke, di'ak, informasaun ba ita hotu katak bainhira ne'ebé maka halo fila, halo favór, fila fali. Mai fali iha imi-nia fatin, tanba imi sei foto hamutuk ho ita-nia autoridade sira. Ho respeitu, ami konvida señór administradór Postu Laga, na'in autoridade sira, halo favór, hamriik atu foto hamutuk ho ita-nia oan sira. Konvida mós ba na'in sira. Halo favór, amu pároku, señór komandante. Konvida mós. Parabéns. Informasaun ba Komisaun Desportu nian. Bainhira ne'ebé maka tutur kompetisaun hanesan Anakali, dala dada tali no halai karong ka halai taru iha karong laran, halo favór, halo rejistrasaun iha parte ohin iha komisaun organizadora iha parte ohin simu bainaka nian. Rejistrasaun ninian ne'ebá. Husu mós ba alin ekipa parada sira nafatin, mantein ita-boot sira nafatin. Ha'u konvida tan na'in veteranu ho veterana sira, bele hamutuk foto ita-boot sira. Ne'ebé ha'u konvida fotografer sira bele atur halo didi'ak para Baba, la ne'e atu kena lak foto interesa ba. Wara tatu kena lak foto raisa ba. Dala ida tan, informasaun ba sira ne'ebé atu tuir kompetisaun ohin loron, hanesan ohin ita-nia ona ne'e, halo rejistrasaun iha sorin ne'ebá, odamatan tanba nia ohin simu bainaka nian. Konvida tan fila fali amá veterana sira bele foto hamutuk ho ita-nia estudante parada sira ne'ebé mak sei nafatin mantein iha ne'ebá. Halo favór, husu ba ita hotu lalais uitoan tanba ita sei iha sekuénsia ne'ebé seidauk hotu. Husu ba amá veterana sira bele bá foto hamutuk ho ita-nia alin parada sira. Di'ak, ha'u hato'o ona karik konvida fila fali ita-boot sira bele hola fila fali fatin, atu nune'e ita bele kontinua ita-nia sekuénsia sira tuirmai. Ha'u husu ba parada sira bele hola fila fali fatin, atu nune'e ita bele kontinua ita-nia sekuénsia tuirmai, breves palavras husi ita-nia autoridade sira. Ne'ebé husu ba ita-boot sira bele hakmatek ita-boot sira-nia fatin, atu nune'e ita bele kontinua ita-nia sekuénsia tuirmai. Husu ba dansa kultura husi suku Werumata, Kaisibalata, prepara an, tanba depois de breves palavras husi Apalaga, ita-boot sira sei aprezenta primeiru. Tuirmai, ho respeitu, ami konvida Señór Administradór Postu Administrativu Laga, atu bele hato'o netik breves palavras ba ita hotu iha momentu ida-ne'e. Tempu no fatin ami fó. Obrigadu, MC. Dahuluk agradese ba Maromak, ba ita-nia eroi, eroína sira, ho sira-nia tulun, sira-nia akompañamentu, i ohin loron ita-nia atividade ida-ne'e ita realiza iha suku Werumata. Tuirmai agradese mós ba autoridade lokais, autoridade komunitáriu, autoridade sivíl, militár, Igreja Katólika, nai-madre sira, ba instituisaun hotu-hotu ne'ebé mak destaka iha postu administrativu Laga. I ami agradese mós ba Ministériu MJDAC, i ohin mós diretór ne'e, ami agradese ba apoiu tomak ba jogus komunitáriu ne'ebé mak kada Dias Nasionál sempre apoiu ami iha postu administrativu Laga. I agradese ba ita-nia aman veteranu sira, veterana sira ne'ebé mak sempre akompaña, servisu hamutuk, koopera, koordena di'ak ho autoridade, i ohin loron ita-nia serimónia ida-ne'e ita bele realiza. Ba inan-aman komunidade tomak ne'ebé marka prezensa iha dadeer ida-ne'e, em nome da autoridade, dala ida tan agradese i obrigadu. I ikusliu agradese i ita-nia basa liman ba ita-nia alin estudante sira ne'ebé mak ohin formatura ho kapás tebetebes, i ha'u husu ba ita tomak ita-nia basa liman ba ita-nia alin sira. Tuirmai, ha'u sei la ko'alia barak, hanesan informasaun de'it, ha'u sei hato'o iha momentu ida-ne'e. I primeiru, atu hato'o katak liga ba ita-nia avaliasaun kondisaun mínima ba desentralizasaun podér lokál, inklui ita Baucau, ita tama iha muito bom. Iha momentu ida-ne'e, ha'u husu ba ita tomak, liuliu ba ita Laga oan intelektuál sira. Ita prepara an, mai ita servisu hamutuk. Atu nune'e ita bele lori dezenvolvimentu liuliu ba ita-nia postu administrativu Laga ida-ne'e. I hato'o iha momentu ne'e mós liga ba ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé mak ita hahú husi 2024, primeiru, ita-nia reabilitasaun bee moos iha suku Salari. Ne'e iha tinan 2024. I ita mós iha konstrusaun ba dapur EBC Soba iha suku Soba. Iha tinan 2024. Iha 2025, ita iha konstrusaun ba postu saúde Libagoa. Ne'ebé mak ó-nia progresu fíziku iha atinje 100%. I iha mós reabilitasaun ba eskola Haas Larigoa. I tinan ida-ne'e, 2026, ita iha projetu aat ne'ebé mak ita sei hala'o iha tinan 2026, i ida mak konstrusaun ba postu saúde iha suku Sagadati, aldeia Seribu Abuti. I ida konstrusaun ba eskola Bordua. I ida reabilitasaun ba uma pesoál saúde iha suku Nunira. Ikusliu, ita konstrusaun foun ba bee moos ne'ebé mak sei realiza iha suku foun Werumata. Tanba ne'e, em nome da autoridade, husu nafatin ba ita tomak, mai ita servisu hamutuk, Laga ita hotu nian, hateke ba oin, ba Laga nia futuru. Obrigadu. Mai ita hotu nia basa liman maka'as liután ba ita-nia apá Laga. Apá Laga ne'e, ha'u muda loos ka lae? Ne'ebé tinan oin, na'in hira vota ba ha'u, ha'u mak sa'e fali Lapalaga. Ih, ahi. Kemudian, tuirmai, sei iha animasaun dansa kultura husi Suku Erwata. Sei aprezenta dansa kultura ba ita hotu, ho nia títulu Kaisiwa Lapa. Mai ita simu ho basa-liman. Mai ita hotu basa-liman, lapa kasi ita hotu, suku foun. Labarik sira mós tun ba ne'e mesak foun-foun de'it. Depois ida-ne'e, husu ba dansa kultura husi suku Tekino Mata, halo favór prepara. Mai ita ho basa-liman maka'as ba ita-nia juventude, foto ki'ik-ki'ik sira la sore. Suku Erwata, uma-na'in. Ne'e duni ikan maka ne'e ka, nusá mak ne'e ita la hatene. Mai ita hakuak serimónia maka'as ba Werumata oan sira. Hotu ona ka sei iha? Oh, sei iha. Oke. Mai ita hakuak serimónia maka'as ba ita-nia alin ki'ikoan sira husi suku Werumata. Werumata. Ne'ebé maka aprezenta ona ba ita hotu dansa kultura. Ninia títulu saida, maun Are? Kaixiba Lata. Kaixiba Lata. Kaixiba Lata ne'e saida, maun Are? Ha'u hatene. Oke, di'ak, tuirmai, ho rai-kaan, ami konvida adjuntu komandante PNTL Eskuadra Laga, atu hato'o nia palavras. Fatin no tempu, ami entrega. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Dala uluk la haluha agradese ba Maromak, tanba grasa tomak fó mai ita hotu. Hodi nune'e ita bele hala'o ita-nia serimónia restaurasaun da independénsia ida-ne'e. Tuirmai, la haluha hakru'uk no respeita mós ba erói no eroína sira, ba saudozu sira hotu, ne'ebé maka dedika sira-nia an ba iha ita-nia rai doben ida-ne'e, i ohin loron ita hala'o ninia serimónia restaurasaun ida-ne'e. La haluha mós hato'o respeita ba na'in autoridade sivíl, militár, ba na'in intelektuais sira, mai husi nasionál, munisípiu, postu, ba ita tomak ne'ebé maka marka prezensa iha ne'e, la haluha bondia. Di'ak, primeiru hakarak halo komentáriu uitoan kona-ba restaurasaun independénsia, presiza ita hotu-hotu tenke hatene. Restaurasaun independénsia, ita hotu hatene katak signifika ita ukun an ona. Iha dia 20 de maio 2002, ita hotu hatene katak nasaun Timor-Leste sai soberania ida iha mundu. Iha momentu ne'ebá, hatete loos katak ita ukun an duni. Ho ida-ne'e maka presiza ita hotu-hotu tenke hatene. Maibé molok ita hetan liafuan independénsia, buat barak maka ita-nia asuwa'in sira, hanesan ohin ita dehan, ita-nia eroína sira, ita-nia saudozu sira seluk, ita-nia aman veteranu sira, ne'ebé maka agora daudaun sei hamutuk hela ho ita. Sira halo lubuk ida. Barak mak mate, barak mak lakon família. Tanba de'it hakarak independénsia. Ho ida-ne'e maka ohin loron ita ukun an rasik. Ho ida-ne'e maka ligadu ba iha ita-nia independénsia ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka sira presiza momentu ne'ebá ita hotu hatene katak sira iha kontribuisaun, unidade, servisu hamutuk. Ho ida-ne'e maka sira konsege, ohin loron, ita bele dehan katak ita hetan liafuan independénsia ida-ne'e. No kontinuasaun agora daudaun sai nasaun RDTL. Tanba ne'e, ligadu mai ohin loron, husu nafatin ba ita hotu. Ligadu ba iha ita-nia estabilidade. Husu tebes, no haraik-an tebes ba parte hotu-hotu, ita tomak ne'ebé maka iha postu Laga. Ita-nia aman sira uluk iha situasaun difisil. Sira bele konsege realiza. Ohin loron, ita mós tenke bele, hodi nune'e bele lori dezenvolvimentu mai iha ita-nia fatin. Tanba ne'e, husu ba ita hotu. Presiza ita-nia kontribuisaun. Presiza ita-nia kolaborasaun. Presiza ita-nia servisu hamutuk. Liuliu iha área situasaun no estabilidade. Ha'u fiar katak estabilidade la'o di'ak, ita-nia dezenvolvimentu mós sei mai. Dezenvolvimentu mai, ita mak sei aproveita. Husi ki'ik to'o boot, ita hotu-hotu sei aproveita. Ho ida-ne'e maka, ho haraik-an tebes, husu ba ita hotu, atu nune'e bele servisu hamutuk, koopera malu, kontribui malu, atu nune'e ita-nia estabilidade ne'e bele la'o di'ak no hakmatek. Parte seluk, hakarak informa, kontinua informa ba ita hotu katak ita-nia postu administrativu Laga, ligadu ba iha situasaun no estabilidade, informa ba ita hotu katak husi fulan Janeiru mai to'o agora, atan ha'u rasik akompaña ita-nia komandante, agora daudaun hamutuk hela ho ita. Husi Janeiru mai to'o iha dia 27 de abril, ita-nia komandante nafatin iha ne'e. Ha'u mak akompaña duni. Ligadu ba estabilidade, ha'u bele informa ba ita hotu katak postu Laga, estabilidade la'o di'ak no hakmatek. Ita-nia estabilidade la'o di'ak no hakmatek, hanesan ohin ita dehan, tanba ita hotu-hotu nia servisu hamutuk. Tanba ita hotu-hotu nia kooperasaun. Liuliu ba ha'u-nia maluk, kolega belun juventude sira. Ha'u fiar no espera katak, saida mak ita-nia maun, ita-nia aman, komandante, sesante halo hela iha ita-nia oin, husik hela mai ita, ha'u fiar katak ida-ne'e mak agora daudaun ita atu la'o ba oin. Ho ida-ne'e maka ita-nia situasaun, hanesan ohin ha'u informa ba ita hotu, loos no klaru katak ita-nia situasaun estabilidade iha postu Laga la'o di'ak no hakmatek. Dala ida tan, tanba ita hotu-hotu ninia kontribuisaun. Ba oin, husu nafatin ba ita hotu. Kontinua koopera, kontinua servisu hamutuk, atu nune'e ita-nia estabilidade nafatin la'o di'ak, ita bele hala'o ita-nia atividade, atu Estadu, atu privadu, bele la'o di'ak, i tuir ida-idak ninia hakarak. Parte seluk, atu informa nafatin ba ita hotu katak, hanesan ohin ha'u dehan, dia 27 de abril, ita-nia komandante eskuadra hetan orden nomeasaun definitivu ba fali iha Batallaun Orden Públika Ponta Leste, munisípiu Baucau. Husi dia 27 mai to'o agora, hakarak informa ba ita hotu katak ita-nia komandante eskuadra la iha. Atan ha'u la iha nomeasaun, nafatin nu'udar adjuntu komandante. Ho ida-ne'e maka informa nafatin ba ita hotu, ita-nia komandante seidauk mai, ita-nia komandante seidauk koloka mai iha ita-nia postu, husu tebes nafatin ba ita hotu, husi ki'ik to'o boot, autoridade komunidade, husu nafatin, ita mesak mai iha ne'e, husu tebes ba para saida maka ita halo ona, kontribui ba iha estabilidade, ida-ne'e maka ita tenke mantein. Ne'e ho haraik-an, husu tebes ba ita hotu. Maibé maka ne'e, husu hanesan ne'e, fó hanoin ba malu hanesan ne'e. Ne'ebé labele iha ida rua, iha grupu ida rua, labele muda ita-boot sira-nia hanoin. Hakarak atu kria instabilidade iha ita-nia fatin. Ne'e atan ha'u, ita-nia komandante seidauk mai, karik ha'u mak nafatin iha ne'e, ha'u nafatin dehan ba ita katak, sé mak kria instabilidade, atan ha'u, ha'u mós la konkorda. Ne'e ita ko'alia loos ba malu ne'e hanesan ne'e. Ho ida-ne'e mak husu nafatin ba ita hotu, dala ida tan, saida mak ita-nia komandante sesante hanorin hela mai ita, ligadu, liuliu ko'alia kona-ba estabilidade, ida-ne'e mak ita tenke mantein. Ha'u fiar katak ita-boot sira, durante ita-nia komandante iha ne'e, halo servisu barak, hamutuk ho autoridade, liuliu ba kolega juventude sira. Ita servisu hamutuk, ita kria pás no dame iha ida-idak ninia bairru. Maske problema ki'ikoan-ki'ikoan iha, maibé problema ida-ne'e la afeta ba iha situasaun jerál. Tanba ne'e dala ida tan, Husu tebes nafatin ba ita tomak ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e, atu koopera nafatin ho ami, kria nafatin estabilidade, atu nune'e estabilidade la'o di'ak, i hotu-hotu mós la'o di'ak, hodi nune'e ita bele hala'o ita-nia atividade tuir ita-nia vontade. Mak ne'e de'it liafuan badak, ba ita hotu nia atensaun. Obrigadu. Mai ita basa liman maka'as liután ba ita-nia adjuntu komandante husi postu Laga. Muito obrigado pela sua breves palavra.